Песень 6, глава 17, тексты 33-34, да? 34-35. Да, 34-35, извините. დღეს ვკითხულობთ შრიმად ბაგავატამის მეექვსე სიმღერის მე-17 თავის 34-34 ლექსებს. Ом намо Бхагавате Васудевая. ом намо Bhagavate Vasudevaya. Ом намо Бхагавате Васудевая. ом намо Bhagavate Vasudevaya. Ом намо Бхагавате Васудевая. ом намо Bhagavate Vasudevaya. Наранам намаскритья нарам чева нароттамам Девим сарасватим вясам тато джаямадирает Наштапраеша вадрешу нитям бхагавата севая Бхагавати уттама шлоке бхактир бхавати найстики Кришна васудевая деваки нанданая ча Нанда гопа кумарая говиндая намо намаха Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadara Shri Vasudi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Сейчас, одну секунду. Одну секунду. Все, извините, все нормально? Да. Просто у меня был тут входящий звонок, мне пришлось ответить. Это... Сейчас я просто открою. Тасьятяям Махабагаш Читракету Приёнуга Сарватра Самадрикшанто Яхам Чайвачюта Приха Тасман Нависмая Карья Пурушешу Махатмасу Махапуруша Бхактишу Шантешу Самадаршишу. Может, как-то попробуем повторить вместе? Хорошо. Да? Тасьячаям Махабагаш. Tasya Mahabhagash. Просто мне надо слышать, чтобы я понимал, когда... Читракету Прия Нуга Chitraketu Priyo Nuga. Сарватра Самадрикшанто Sarvatra Samadrikshanto. Яхам Чайвачюта Прияха Yaham Chaiva Chuta Priyaha. Тасман Нависмая Карья Tasma Navismaya Karya. Пурушешу Махатмасу Purusheshu Mahatmasu. Махапуруша Бхактешу Mahapurusha Bhakteshu. Шантешу Самадаршишу. Shanteshu Samadarshishu.
Прочитайте, может быть, тогда дословный перевод. Хорошо? Хорошо. Тасья мас упас ча да аям эс махабхагаха талоцули читракетуху мепе читракету Очень прияха. тихо вас плохо слышно. Другим нормально Извините, слышно? пожалуйста. Может, чтобы... Другим слышно, но... Problem with the hearing. Да, слышно. А. Нормально, слышно, нормально. Наверное, Все. Хорошо, вам... хорошо. Все хорошо. Все. პრიაჰა სიყვარული, ანუგაჰა ყველაზე მორჩილი მსახური, სარვატრა ყველგან, სამადრიგ ერთნაირად ხედავს, შანტაჰა მეტად წყნარი, ჰი უთუოდ, აჰამ მე, ჩა აგრეთვე, ევა რა თქმა უნდა, აჩუტა პრიაჰა ძვირფასი მეგობარი უცუდველი უფალი კრიშნასთვის, დასმად ამიტომ, ნა არ ვისმაიაჰა გაუკვირდეს, კარიაჰა დანახვა უნდა, პურუშეშუ ხალხს შორის, მაჰა ატმასუ ამაღლებულ სულებს, მაჰა პურუშა ფაქტეშუ უფალი ვიშნუს ერთგულები, შანტეშუ შვიდნი, სამადარშეშუ მიუკერძოებელნი. Просто когда вы ответили, там иногда так получается, что после ответа на звонка там звук уже плохо слышно. Да-да. Можете попробовать заново зайти. Сейчас нормально? Меня Да, слышно? да. А вам И- слышно? Да, все хорошо. Спасибо. Хорошо. Перевод. Великодушный Читракету, близкий преданный Господа. Он одинаково относится ко всем и свободен от привязанности и неприязни. Я, как и Читракету, также очень дорог Господу Нараяне. Поэтому не стоит дивиться поведению возвышенных преданных Нараяны, ибо они свободны от привязанности и зависти, всегда умиротворены и беспристрастны. Паргмали. დიდსულოვანი ჩიტრაკეტუ უფლის უახლოესი ერთგული, თანასწორად ეპყრობა ყველა ცოცხალ არსებას და მიჯაჭვულობისა და სიძულვილისგან თავისუფალია. სწორედ ასევე, მეც ჩიტრაკეტუსავით უფალი ნარაიანასთვის მეტად ძვირფასი ვარ. ამიტომ არავის უნდა გაუკვირდეს ნარაიანას ყველაზე ამაღლებული ერთგულების ქცევა, რადგან ისინი თავისუფალნი არიან რაიმეზე მიჯაჭვულობისა და შურისგან, მაგრამ დაუღელვებელნი და მიუკერძოებელნი. Комментарий Его Божественной милости Шри Шримада Бхаачарья Равинда Бхактивиданта Свами Шрила Прабхупады. Говорится, Вайшнавера Крия Мудра Вигеха Набуджая. Не следует удивляться поступкам возвышенных, освобожденных вайшнавов. Деяния Верховной Личности Бога следует принимать без недоумения. И точно так же следует воспринимать поведение Его преданных. И сам Господь и Его преданные находятся в освобожденном состоянии. Их положение одинаково, с той лишь разницей, что Господь — повелитель, а преданные — Его слуги. Качественно же они не отличны друг от друга. В Бхагавад-гите 9.29 Господь говорит: «Самахам сарвабхутешу намедвешью стена прига, ебаджанти тумам бхактя мои тетешу чапьяхам». Я никому не питаю ни вражды, ни пристрастия. Я одинаково отношусь ко всем. Но тот, кто с любовью и преданностью служит мне, тот мой друг. Он всегда в моем сердце, и я ему тоже друг. Из этих слов Верховной Личности Бога явствует, что Господь очень дорожит своими преданными. Этим стихом Господь Шива хочет сказать Парвати: мы с Читракету пользуемся благосклонностью Верховного Господа. Иначе говоря, как слуги Господа, мы равны. Мы друзья, а друзья могут подшучивать друг над другом. Да, он посмеялся над моими манерами, но он сделал это по-дружески, а за это не проклинают. Иначе говоря,
Господь Шива попытался внушить своей супруге Парвати, что проклинать Читракету было с ее стороны не очень благоразумно. До კომენტარი. этого ნათქვამია ვაიშნავერა კრია მუდრა ვიჯნეჰა ნა ბუჯჰაია არ შეიძლება ამაღლებული გათავისუფლებული ვაიშნავის საქციელის გამო გაოცება. როგორც რომ მთეების უზენაესი პიროვნების ნებისმიერი ქმედება ყოველგვარი დაეჭვების გარეშე უნდა მივიღოთ, ასევე უნდა ვირწმუნოთ უფლის ერთგულების საქმიანობის უეჭველობაც. უფალისა და მისი ერთგულებიც გათავისუფლებულნი არიან მდგომარეობის ერთსა და იმავე სიფრთხეზე დგანან, ოღონდ ერთადერთი განსხვავებით. უფალი ბრძანებელია, ერთგულები კი მისი მსახურნი. თვისობრივად ისინი ერთნი არიან. ფაგავად გიტაში 9:29 უფალი ამბობს: მე არავის ვმტრობ, არც მიკერძოებული ვარ ვინმესადმი. ყველას თანასწორად ვეპყრობი, მაგრამ ვინც ერთგულებით მემსახურება, ის მეგობარია მუდამ ჩემს გულშია და მეც მეგობარი ვარ მისი. ღმრთების უზენაესი პიროვნების ამ ნათქვამიდან ცხადია, რომ იგი ერთგულებს ძალიან უფრთხილდება. ამ ლექსით უფალმა შივამ პარვატის ასეთი რამ უთხრა: ჩიტრაკეტუცა და მეც ყოველთვის ძვირფასნი ვართ უზენაესი უფლისთვის. სხვა სიტყვებით რომ ვთქვათ, ისინიც და მეც უფლის მსახურებათა თანაბარ სიმაღლეზე ვიმყოფებით. ჩვენ ყოველთვის მეგობრები ვართ და ზოგჯერ ერთმანეთს შეიძლება ხუმრობით მივმართოთ. როდესაც ჩიტრაკეტომ ჩემი საქციელის გამო გადაიხარხარა, ეს მეგობრული დაცინვა იყო, რისთვისაც არავის წყეულია. На этом примере хорошо видно различие между мужчиной и женщиной, существующее даже на высшем уровне развития, на уровне Шивы и его супруги. Господь Шива прекрасно понял намерение Читракету, чего нельзя сказать о Парвати. Следовательно, даже на уровне богов женщины не так сообразительны, как мужчины. Можно с уверенностью сказать, что женщины уступают мужчине по интеллекту. В настоящее время на Западе идет жаркая дискуссия о равенстве полов. Но как следует из этого стиха, женщины всегда менее разумны, чем мужчины. ამით უფალი შივა შეეცადა დაერწმუნებინა თავისი ცოლი პარვატი, რომ ჩიტრაკეტუს დაწყევლა მისი მხრიდან გონივრული არ იყო. აქ ვხედავთ ქალსა და მამაკაცს შორის განსხვავებას, რაც ცხოვრების მაღალ სფეროებშიც თვით უფალ შივასა და პარვატის შორისაც არსებობს. უფალმა შივამ ჩინებულად გაიგო ჩიტრაკეტუს საქციელი, ხოლო პარვატიმ ვერა. ამრიგად ყოფიერების მაღალ საფეხურებზეც კი გონიერებით ქალები მამაკაცებს ჩამორჩებიან. დღეისთვის დასავლეთში ცხარე კამათი მიდის, რომ დაამტკიცონ მამაკაცისა და ქალის თანასწორობა, მაგრამ ამ ლექსიდან ჩანს, რომ ქალი გონიერებით მამაკაცს ვერ გაუტოლდება. Читракету упрекнул своего друга, Господа Шиву, за то, что тот посадил жену к себе на колени. В ответ Господь Шива хотел заметить царю, что и сам он, изображая из себя великого преданного, тем не менее наслаждался обществом женщин в виде Дхари. Эта шуточная дуэль между друзьями не могла служить поводом для проклятия. Узнав об этом от Господа Шивы, Парвати, скорее всего, испытала жгучее раскаяние за то, что обрекла Читракету на рождение в облике демона. Богиня Парвати недооценила положение Читракету, но теперь, выслушав наставление Господа Шивы, она устыдилась своего поступка. ჩიტრაკეტომ თავისი მეგობარი უფალი შივა გაკიცხა იმისთვის, რომ უფალ შივას თავისი ცოლი კალთაში ეჯდა. საპასუხოდ შივამაც გაახსენა გამკითხველს, რომელსაც თავი დიდ ერთგულად მოჰქონდა და ამავე დროს ვიდიათარი ქალებთან ერთად ტკბებოდა. ეს მეგობრული სახუმარო შეჯიბრი იყო, რაც არ უნდა ქცეულიყო დაწყევლის საბაბად. უფალი შივას საუბრის მოსმენის შემდეგ პარვატის ძლიერ შერწვა ჩიტრაკეტუს დემონად დაბადება უწინასწარმეტყველა. რომ ჩიტრაკეტუს დემონად დაბადება უწინასწარმეტყველა. მან არ იცოდა თუ რაოდენ ამაღლებულ პიროვნება იყო ჩიტრაკეტუ და ამიტომ შეჰბედა წყევლა, მაგრამ როდესაც უფალი შივას დარიგებები მოისმინა, შერწვა თავისი საქციელის. Конец комментария. Мы прочитаем еще раз перевод. Великодушный Читракету — близкий преданный Господа. Он одинаково относится ко всем и свободен от привязанности и неприязни.
Я, как и Читракету, также очень дорог Господу Нараяне. Поэтому не стоит дивиться поведению возвышенных преданных Нараяны, ибо они свободны от привязанности и зависти, всегда умиротворены и беспристрастны. კიდევ ერთხელ წავიკითხოთ თარგმანი. დიდსულოვანი ჭიტრაკეტო უფლის უახლოესი ერთგული თანასწორად ეპყრობა ყველა ცოცხალ არსებას და მიჯაჭვულობასა და სიძულვილისგან თავისუფალია. სწორედ ასევე მეც ჭიტრაკეტოს ავიტყოფალი ნარაიანასთვის მეტად ძვირფასი ვარ. ამიტომ არავის უნდა გაუკვირდეს ნარაიანას ყველაზე ამაღლებული ერთგულების ქცევა, რადგან ისინი თავისუფალნი არიან რაიმეზე მიჯაჭვულობისა და შურისგან, მარად აუღელვებელნი და მიუკერძოებელნი. Ом Гьяна Тимирандасья Генанджана Шалакая Чакшурун Милитам Йена Тасмай Шри Гураве Намаха Шри Читанья Манобиштам Стапитам Йена Бутале Сваям Рупа Кадама Гьям Дадати Свападантикам Вандехам Шри Гуру Шри Ютападакамалам Шри Гурун Вайшнавам Шча Шри Рупам Саграджатам Сахагана Рагунатам Витам Там Садживам Садвайтам Савадутам Париджана Сахитам Кришна Чайтанья Девам Шри Рада Кришна Падан Сахагана Лалита Шри Вишакан Витамшча Хе Кришна Каруна Синду Дина Банду Джагатпате Гопеша Гопика Канта Рада Канта Намастуте Таптаканчана Гауранги Раде Вриндаванешвари Вришабану Суте Деви Пранамами Хари Прие Ванчакалпатарубишча Крипа Синдувевача Пачитанам Павани Бьо Вайшнави Бьо Намо Намаха Джай Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададара Шри Васади Гаура Бхакта Вринда Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Намо Вишну Пада Кришна Пришта Будале, Шримати Бхакти Веданта Свами Нитинамине, Намасте Сарасвати Девы Гауравани Прачарине, Нирвишеша Шуньявади Пашчатя Дешатарине, Мукам Кароти Вачалам Пангум Ангаяте Гирим Ят Крипатамам Деши Гурум Динатаринам. Дорогие преданные, сейчас я одну минуту я отключусь на секунду, и я вернусь. Хорошо. Пожалуйста. У меня просто тут непредвиденные обстоятельства были, поэтому так получилось. Это очень, безусловно, щепетильная тема. ეს ძალიან საფრთხილო თემაა. И, наверное, для многих преданных, ну, особенно для женщин, это, ну, может вызвать какое-то недоумение или возмущение. ალბათ ბევრი ერთგულისთვის განსაკუთრებით ქალებისთვის შეიძლება ამან გამოიწვიოს გარკვეული გაუგებრობა ან გარკვეული აღელვება. Мне просто интересно, у кого слова Шилпрабхупады вызвали какое-то возмущение. უბრალოდ მაინტერესებს ვისში გამოიწვია შილა პრაბჰუპადას სიტყვებმა გარკვეული აღშფოთება. Бхактивинод Прабху, вас не слышно. Да, примите мои поклоны, Харе Кришна. Не то, что возмущение, но вот иногда, когда вот такие заявления слушаешь, да, такой мысль появляется в голову, что иногда женщины проявляют более разумные, да, чем мужчины, да. Просто это, а то, да, в принципе, он прав, с моей точки зрения. Спасибо.
Может, кто-то еще что-то хочет сказать? იქნებ კიდევ უნდა ვინმეს რამის თქმა. Харе Кришна. Извините, что без камеры немножко болеет. Да. Меня всегда как-то наоборот веселит такие высказывания Прабхупады. Не знаю, почему-то не задевает. Харе Кришна. Простите, я прослушала вопрос. У вас какой вопрос был? Вопрос был, вызвали ли слова Шилы Прабхупады насчет того, что женщины неразумны, не настолько разумны, какое-то возмущение. Понятно. Спасибо. Ну да, вообще никакого возмущения. Вроде все равно так и есть. Как бы не было в этом теле, так и есть. У женщин больше эмоций, чем разума. Ну, бывают исключения, но все это верно, все это правильно. Это чисто если так. А вот если философски, значит, мы же не это тело. Но вы спрашиваете не об этом. Первое впечатление, возмущаемся или нет. Нет, этого такого нет. Нормально слушаем, как и Дая Матаджи сказала. Хорошо. Может, кто-то еще хочет сказать? და ხომ არ უნდა ვინმეს თქმა. Можно я? Да, пожалуйста. Ну, я очень смутно помню. Я давно это читала или слышала, или вот это. Как-то одна Матаджи жаловалась Прабхупаде, что Прабху к ней относится как-то не так. И он ей ответил, что пока ты будешь думать, что ты женщина, ты будешь это чувствовать. То есть не надо смотреть на себя как на женщину, а как на душу. Он это имел в виду. Так что вот такой ответ. Я вспоминаю эти слова. Но я знаю матаджи, которые серьезно переживают из нашей ятры. Это и такие высказывания Шрили Прабхупады. И им почему-то из-за этого очень сложно проповедовать, потому что сейчас же идет вот равноправие там, женщин. И она относится к этой категории, и вот не любит такие высказывания ни со стороны Прабхупады, ни со стороны духовных учителей. Харе Кришна. Харе Кришна. Спасибо большое. Шрила Прабхупада также говорил, то есть, чтобы понять это, ну, потому что то, что он говорит, понятно, что это Шрила Прабхупада и его мнение, его видение совершенно. И, ну, кроме того, он основывается на утверждениях ачарьев. Следующая глава, кстати, тоже там не самая легкая в этом отношении для женщин. შლა პრაბჰუპადა, რა თქმა უნდა, ჩვენთვის შლა პრაბჰუპადა საზრი არის სრულყოფილი, თანაც ის შასტრებს ეფუძნება და შემდეგი თავით სამკუთხით არ არის მარტივი. И для того, чтобы это правильно воспринимать, нужно понимать, в чем заключается проблема. ეს რომ სწორად აღვქვათ, უნდა მივხვდეთ რაში მდგომარეობს პრობლემა. Без сомнений, есть очень много женщин, которые, по крайней мере, кажутся намного разумнее, чем мужчины. უაჭველად არის ბევრი ქალი, რომელიც სულ ცოტა გვეჩვენება მაინც, რომ უფრო ჭკვიანია ვიდრე ბევრი კაცი. Они могут очень там много знать, гораздо больше, чем мужчины. შეიძლება ბევრი იცოდნენ ბევრად მეტი ვიდრე კაცებმა. Могут быть более образованы. შეიძლება უფრო განათლებულები იყვნენ.
И более того, сейчас даже многие женщины являются членами правительства, там даже президентами каких-то стран могут быть. განაც ბევრი არის მთავრობის წევრიც არის, შეიძლება პრეზიდენტიც იყოს რომელიმე ქვეყნის ბევრი ქალი. Я сейчас, у меня такая работа, мы просто охраняем тут посольство Евросоюза, и тут часто происходят собрания, и приходят послы разных стран. მე სამსახურში ესეთ სამსახური მაქვს, რომ ვიცავთ ევროკავშირის საელჩოს და იქ მოდიან სხვადასხვა ქვეყნების ელჩები. И я хочу сказать, что где-то, наверное, почти половина из них это женщины. და მინდა ვთქვა, რომ თითქმის ნახევარი მათგანი არის ქალები. То есть, безусловно, с этой точки зрения женщины очень разумны. და უაჭველად ამ კუთხით ქალები ძალიან ჭკვიანები არიან. Но нужно понимать, что означает разум с точки зрения ведической культуры и с точки зрения ачарьев. მაგრამ უნდა გვესმოდეს, რას ნიშნავს გონება ვედური კულტურის და აჩარიების კუთხიდან. И Шрила Прабхупада, он делает еще одно замечание, которое тоже может помочь понять это. Он говорит, что женщины, как правило, больше пребывают подвержены влиянию гуны страсти. შრილა პრაბჰუპადა ამბობს კიდევ ერთ შენიშვნას ქალებზე, რომ როგორც წესი ისინი უფრო მეტად არიან ვნების გუნის გავლენის ქვეშ მოქცეული. И поэтому для женщин, и это также важно понимать и в вайшнаве, для преданных, эту обусловленность нужно понимать. ასევე მნიშვნელოვანია, რომ ერთგულმა ქალმა ვაიშნავებმაც გაიგონ ეს განპირობებულობა უნდა გვესმოდეს. Он говорит, что для женщины сложнее менять себя. ის ამბობს, რომ ქალებისთვის უფრო რთულია საკუთარი თავის შეცვლა. Именно из-за того, что больше влияния гуны страсти. ზუსტად იმის გამო, რომ უფრო დიდი გავლენაა ვნების გუნის. И, поэтому, как правило, пытаться, особенно если это в браке, если мужчина думает, что он может как-то там поменять свою жену, то это, как правило, очень портит отношения. და თუ მაგალითად ქორწინებაში кაცი ფიქრობს, რომ მას შეუძლია შეცვალოს თავის ცოლი, როგორც წესი ეს ძალიან აფუჭებს ურთიერთობას. Потому что, для женщины это тяжелее, сложнее. И тот, кто должен наступать, и тот, кто должен быть более гибким, это как раз мужчина. რადგან ქალისთვის ეს უფრო რთულია და ვინც უნდა დაუთმოს და უფრო რბილი იყოს, ეს ზუსტად კაცი. Потому что, как Шрила Прабхупада говорит, что у мужчины больше шансов поменяться и быть более гибким, потому что больше влияния гуны благости. რადგან როგორც შრილა პრაბჰუპადა ამბობს, კაცებს უფრო მეტი შანსი აქვს შეცვლის და უფრო რბილი რომ იყოს, რადგან უფრო მეტი გავლენაა სათნოების გუნის. Конечно, это опять как правило. რა თქმა უნდა, ეს არის როგორც წესი. И в этом смысле нужно понимать также утверждение насчет разума. ამ კუთხით ასევე უნდა გვესმოდეს მტკიცება გონებასთან მიმართებაში. Разум вообще, я помню, как-то Шрила Ниранджана Махарадж очень хорошо дал определение. მახსოვს ძალიან კარგი განმარტება მისცა შრილა ნირანჯანა მაჰარაჯმა ამასთან დაკავშირებით. Разум — это способность
примерять или видеть гармонию между прямо противоположными вещами. გონება არის დავინახოთ ჰარმონია სრულიად საპირისპირო რაღაცეების შორისაც კი. То есть, когда мы видим какие-то противоречия, да, то для менее разумного человека очень сложнее, гораздо сложнее найти какое-то примирение между этими противоречиями. როდესაც რაღაც ურთიერთწინააღმდეგობებს ვაწყდებით, ნაკლებად გონიერი ადამიანისთვის ძალიან რთულია მოაგვაროს ეს ურთიერთწინააღმდეგობები. И вот это и есть это как раз то, о чем Шрила Прабхупада говорит. და ეს ზუსტად ის არის, რაზეც შრილა პრაბჰუპადა საუბრობს. Видите, здесь то же самое в этой истории. Парвати, она увидела только одну сторону. ამ ისტორიაშიც იგივეა, ნახეთ პარვატიმ მხოლოდ ერთი მხარე დაინახა. Вернее, даже не то, что увидела, она просто, естественная природа женская побудила ее сосредоточиться только на одной стороне. არა თუ დაინახა, არამედ ბუნებამ, ქალურმა ბუნებამ მას, ასე ვთქვათ, კონცენტრირება მოახდინა მისი მხოლოდ ერთ მხარეზე. И поэтому, и это то, что обычно происходит. და ეს არის ის, რაც ზოგადად ხდება ხოლმე. То есть, и нужно просто понимать это. Это как бы нужно понимать, что есть такая обусловленность. Вот и все. უნდა გვესმოდეს, რომ არის ასეთი განპირობებულობა და ეს სულ ეს არის. При этом женщина может быть очень-очень успешна в материальном смысле. ამასთან ქალი შეიძლება ძალიან წარმატებული იყოს მატერიალური კუთხით. И она может также очень много знать. და მან ასევე შეიძლება ძალიან ბევრი იცოდეს. То есть может быть очень образованная. შეიძლება ძალიან განათლებული იყოს. И именно природа страсти позволяет многим женщинам добиваться очень больших каких-то материальных результатов. და ზუსტად უნების ბუნება ძალიან ბევრ ქალს აიძულებს, რომ ძალიან დიდ მატერიალურ შედეგებს მიაღწიოს. Это естественное, это естественное влияние гуны страсти. Потому что в гуне страсти человек сосредоточен на результате. ეს არის ბუნებრივი გავლენა უნების გუნის, რადგან უნების გუნაში ადამიანი შედეგზეა კონცენტრირებული. То есть на плодах человек очень обусловлен тем, чтобы добиться того, чтобы получить плод своей деятельности. ანუ ნაყოფებზეა კონცენტრირებული ადამიანი სამდროს ძალიან დიდ ძალისხმევას წავს, რომ ნაყოფი მიიღოს თავის საქმიანობის. Именно поэтому очень часто мы можем видеть, что женщины добиваются очень больших успехов. და ზუსტად ამიტომ ჩვენ ხშირად ვხედავთ, რომ ქალები ძალიან დიდ წარმატებას აღწევენ ხოლმე. Но это следствие влияния гуны страсти. თუმცა ისევ ეს არის ნების გუნის გავლენის შედეგი. Но вследствие этой гуны человек не может видеть картину целиком. ამ გუნის გავლენის შედეგად ადამიანი ვეღარ ხედავს სურათს მთლიანად. Понимаете? გესმით? И это как раз то, что... То есть увидеть картину целиком, это то, что позволяет влияние гуны благости. დავინახოთ სურათი მთლიანად, ეს არის ზუსტად ის, ამის უნარს ზუსტად სათნოების გუნის გავლენა გვაძლევს. То есть когда человек способен более широко взглянуть на вещи, როდესაც ადამიანს შეუძლია უფრო ფართოდ შეხედოს რაღაცეებს.
То есть увидеть разные стороны одной и той же, одного и того же явления. დაინახოს სხვადასხვა მხარე ერთი და იგივე მოვლენის. Это также качество, которое позволяет человеку прощать. ეს არის ასევე თვისება, რაც ადამიანს აძლევს პატიების უნარს. Потому что когда мы... То есть гуна страсти, она заставляет человека видеть какую-то, например, какую-то, обиду, да? То есть человек обиделся, и он очень сильно, немедленно сосредотачивается на этом. მაგალითად, უნების გუნა ადამიანს აიძულებს, რომ წყენაზე კონცენტრირდეს, ადამიანს ეწყინა და ძალიან არის კონცენტრირებული ამაზე. То есть человек сделал что-то плохое, да, или делает что-то плохое. И мы вследствие влияния гуны страсти, мы склонны сосредотачиваться только на этом. ანუ ადამიანმა რაღაც ცუდი გააკეთა და იმის გამო, რომ ჩვენ უნების გუნის გავლენის ქვეშ ვართ, მიდრეკილნი ვართ, რომ მხოლოდ ამაზე ვიყოთ კონცენტრირებული. И поэтому, это приводит к тому, что мы обижаемся или мы критикуем. და ამას იქამდე მივყავართ, რომ ჩვენ უწყინს ან ჩვენ ვაკრიტიკებთ. Но гуна благости — это то, что позволяет человеку увидеть не только какую-то одну сторону человека, да, но увидеть, что и не забыть о том, что у него на самом деле есть очень много хорошего. და სათნოების გუნა საშუალებას გვაძლევს, რომ ადამიანის არა მხოლოდ ერთი მხარე დავინახოთ, არამედ დავინახოთ ისიც, რომ მას ბევრი კარგი რამეც აქვს. Я думаю, что многие из вас, сталкивались с этим, когда вы, например, ссоритесь с кем-то, да, особенно если это в семье, то в начале, когда происходит ссора, вам очень сложно простить другого человека. ალბათ შეგიმჩნევიათ, რომ როდესაც რამეზე კამათობთ განსაკუთრებით ოჯახში, თავიდან როცა ჩხუბი ხდება, ძალიან რთულია თქვენთვის აპატიოთ მეორე ადამიანს. И гуна страсти вместе с гуной невежества побуждает человека, так сказать, идти до конца в этой ссоре. ნების გუნა კი უგანცრების გუნასთან ერთად ადამიანს უბიძგებს, რომ ბოლომდე წავიდეს ამ ჩხუბში. То есть до конца это означает полностью уничтожить своего противника. ბოლომდე ნიშნავს, რომ სრულად გაანადგურო შენი მოწინააღმდეგე. И мы знаем, то есть гуна это уже, когда гнев, это гуна невежества, и в итоге человек просто после того, как происходит вспышка гнева, он чувствует просто опустошение. და ჩვენ ვიცით, რომ ეს ბრაზი არის უმეცრების გუნა და ადამიანი ამ ბრაზის შემდეგ ძალიან დიდ სიცარგილეს გრძნობს. И часто люди во время ссоры, они способны наговорить друг другу таких вещей, что после этого восстановить отношения очень тяжело. და ხშირად ამ კამათისას ადამიანებს შეუძლიათ ისეთი რაღაცები უთხრან ერთმანეთს, რის შემდეგაც ურთიერთობების აღდგენა ძალიან გართულდება. Но потом уже может быть очень поздно. შემდეგ უკვე შეიძლება ძალიან გვიანი იყოს. То есть мы думаем, зачем я это сказал? და ჩვენ ვფიქრობთ, რატომ თქვი ასე? Когда проходит время, когда гуны меняются и как бы немножко благость начинает влиять, человек начинает сожалеть о том, что он сделал. მაგრამ როცა დრო გადის, გუნები იცვლება და სათნოება იწყებს გავლენას, ადამიანი შემდეგ ნანობს, რატომ გააკეთა ეს. Вот. И вот в этом разница. და ამაშია განსხვავება. То есть опять для мужчины, по идее, должно быть проще, и ему как бы проще
отойти и посмотреть на ситуацию со стороны. კაცისთვის იდეაში უფრო მარტივი უნდა იყოს გვერდზე გაწევა და გვერდიდან შეხედვა სიტუაციაზე. Но мы знаем, что даже для современных мужчин это очень часто очень сложно. მაგრამ ჩვენ ვიცით, რომ თანამედროვე კაცებისთვის ეს ხშირად ძალიან რთულია ხოლმე. Вот, я просто это говорю для того, чтобы мы могли правильно воспринимать слова Шрилы Прабхупады. მე ამას უბრალოდ იმიტომ ვამბობ, რომ შევძლოთ სწორად აღვქვათ შრილა პრაბჰუპადას სიტყვები. И насколько мы обусловлены, და რამდენად ვართ განპირობებულნი, мы можем судить сами по себе. შეიძლება საკუთარ თავზე მივშველოთ ხოლმე. И поэтому вот эта вещь, отсутствие разума, как бы по большому счету говоря, то есть отсутствие просто какой-либо гун благости, это то, о чем мы можем судить себя прежде всего. ეს გონების არ ქონა, ან სათნოების გუნის არ ქონა, არის ის, რითიც პირველ რიგში საკუთარი თავი უნდა გავსაჯოთ. Насколько у меня нет разума или насколько у меня отсутствует какая-либо гуна благости. რამდენად არ მაქვს მეგონება ან რაიმე სათნოების გუნა. И насколько это мне мешает увидеть картину целиком. რამდენად მიშლის ეს ხელს, რომ სურათი დავინახო სრულთლიან. Видите, Господь Шива, когда эта ситуация произошла, он оставался совершенно спокойным. თუ ხედავთ, როდესაც ეს სიტუაცია მოხდა, უფალი შივა სრულიად მშვიდად დარჩა. И более того, он даже улыбался. ამაზე მეტიც ის იღიმოდა კიდეც. И то же самое Махараджа Читракету. და იგივეა მაჰараджа читракетуს. Он тоже он остался, несмотря на то, что его прокляли, он остался совершенно спокойным. იმის მიუხედავად, რომ ის დაწყევდა, სრულიად მშვიდი დარჩა ის. Потому что он понимал, что на самом деле происходит. რადგან მას ესმოდა რა ხდება სინამდვილეში. Или, например, когда Махарадж Парикшит, когда с ним этот случай произошел, когда он обиделся на мудреца и на Шами Куриши, когда он надел на него в качестве гирлянды змею, дохлую. მაგითად როდესაც მაჰараджа პარიქშეთი შამი კარიშზე გაბრაზდა და მას მკვდარი გველი შემოახვია. И когда потом до него дошло известие о том, что его проклял Шринги, და როდესაც მან გაიგო ის, რომ შრინგინ დაწყევლა ის, он, хотя как в Бхагаватам говорится, он обладал достаточной силой для того, чтобы противостоять этому проклятию. ის ფლობდა საკმარის ძალას, რომ შეწინააღმდეგებოდა ამ წყევლას. Как минимум, он мог нанять соответствующих браманов, которые могли бы предотвратить то, что это проклятие. თუ ცოტა შეეძლო, შესაბამისი ბრაჰმანები დაიქირავებინა, რომ ეს წყევლა გაენეიტრალებინათ მათ. Но он этого не сделал. მაგრამ მან ის არ გააკეთა. Потому что он в этой ситуации, он был способен увидеть волю Господа. რადგან ამ სიტუაციაში მას შეეძლო უფლის ნება დაენახა. И то же самое здесь, Махараджа Читракету, он просто сразу, он понял, что это Господь. და აქაც იგივენაირად მაჰараджа читракету მიხვდა, რომ ის არის უფალი. Господь действует через мать Парвати. უფალი მოქმედებს დედა პარვატის გამომეშვეობით.
И поэтому он был способен со всем уважением э, и благодарностью принять это проклятие. ამიტომაც მას შეეძლო რომ მთელი პატივისცემითა და მადლიერებით მიიღო ეს წყევლა. И мы можем вот сравнить это со своей жизнью. და ჩვენ შეგვიძლია ეს ჩვენს ცხოვრებას შევადაროთ. Вот если кто-то нас несправедливо в чем-то обвиняет, в თუ ჩვენ том, в чем мы не виноваты, თუ ჩვენ как, ვინმე ჩვენ как мы реагируем? თუ ვინმე ჩვენ რაღაცაში დაგვადანაშაულებს უსამართლოდ, რაშიც ჩვენ არ ვართ დამნაშავე, რა რეაქცია გვექნება? Я помню, недавно услышал, как Мадан Махан Прабху рассказывал. ცოტა ხნის წინ მომისმინე მადანა მოჰან პრაბჰუ როგორ ყვებოდა. Мадан Махан Прабху, который известный всем, ученик Мукунды Махараджа, который, думаю, все знают его. მადანა მოჰან პრაბჰუ ფიქრობ ყველა მეცი მუკუნდა მაჰარაჯის მოსწავლეა. И он рассказывал, как он был где-то с Шрила Ниранджана Махараджем и, по-моему, Девамрита Свами. ის ყვებოდა როგორ იყო ეს შრილა ნირანჯანა მაჰარაჯთან და დევამრიტა სვამისთან. И он сказал, он переводил, и он сказал Прабхупад. ის თარგმნიდა და მან თქვა პრაბჰუპად. И Девамрита Махарадж сразу стал его поправлять и сказал: Мадан Махан, не Прабхупад, а Прабхупада. და Понимаешь? დევამრიტა მაჰარაჯმა უთხრა უთხრა მადან მოჰან პრაბჰუპადა რა პრაბჰუპადა. И он так очень эмоционально это сказал. და მან ძალიან ემოციურად თქვა ეს. И Мадан Махан Прабху сказал: да, хорошо, Махарадж, я понял. და მადან მოჰან პრაბჰუმ უთხრა კი, კარგი მაჰარაჯ, გავიგე. И потом, и он очень, Девамрита Махарадж, он дальше продолжал его отчитывать, что это очень важно. დევამრიტა მაჰარაჯმა გააგრძელა მისი ეს გაკითხვა, რომ ეს ძალიან მნიშვნელოვანია. Правильно, Прабхупада. სწორია პრაბჰუპადა. Понял? გაიგე? Да. კი. И потом прошло время, и опять была ситуация, и опять Мадан Махан Прабху, он сказал Прабхупад, и Девамрита Махарадж опять на него стал его отчитывать. გავიდა დრო და მადან მოჰან პრაბჰუმ კიდევ თქვა პრაბჰუპად და დევამრიტა მაჰარაჯმა კიდევ დაიწყო გაკითხვა მისი. И когда уже была третья ситуация, როცა и в უკვე этот მესამე раз სიტუაცია იყო, Мадан Махан Прабху, он уже, он помнил, и он специально, он очень был осторожен, и он сказал Прабхупада. და მესამე სიტუაციაზე მადან მოჰან პრაბჰუს ახსოვდა და ძალიან ფრთხილად თქვა პრაბჰუპადა. Но Девамрита Махарадж снова на него набросился. მაგრამ დევამრიტა მაჰარაჯ კიდევ უთხრა მას. Мадан Махан Прабху, сколько раз тебе говорить? Прабхупада, не Прабхупад. მადან მოჰან პრაბჰუ რამდენჯერ გითხრა პრაბჰუპადა, არა პრაბჰუპად. И Мадан Махан Прабху, он стал, уже не выдержал, и он стал говорить: Махарадж, я специально, я говорил Прабхупада. მადან მოჰან პრაბჰუმ აღარ მოიწონა და უთხრა მაჰარაჯ, მე სპეციალურად ვთქვი პრაბჰუპადა.
И Девамрита Махарадж ему сказал, нет, ты сказал Прабхупад. და დევამრიტა მაჰარაჯმა უთხრა, არა, შენ თქვი პრაბჰუპად. И тут подошел Шиланиранджана с вами, და ამ დროს ნირანჯანა სვამი მივიდა и он обнял Маду Махана Прабху за Чего? плечи. ჩაეხუტა მადან მოჰან პრაბჰუს И он сказал ему, сказал Девамрите Махараджу, Махарадж, знаете, Мадан Махан Прабху очень не любит, когда его поправляют. და შემდეგ დევამრიტა მაჰარაჯს უთხრა, რომ მაჰარაჯ, იცით, მადან მოჰან პრაბჰუს ძალიან არ უყვარს, როცა მას უსწორებენო. Но я думаю, что подобных ситуаций в нашей жизни у каждого из нас было очень много. ვფიქრობ, რომ მსგავსი სიტუაცია ყოველ ჩვენგანს ცხოვრებაში ძალიან ბევრი ჰქონია. И вот это, это то, как мы реагируем. То есть мы можем сами понять, насколько у нас много разума, понимаете? და ეს არის როგორი რეაქცია, როგორი რეაგირებები გვაქვს. ანუ ამით შეგვიძლია მივხვდეთ, რამდენად დიდი გონება გვაქვს. Настоящий разум, он проявляется так, как его проявили Махараджа Читракету и Махараджа Парикшит. ნამდვილი გონება ვლინდება ისე, როგორც გამოავლინეს ის მაჰარაჯა ჩიტრაკეტუმ და მაჰარაჯა პარიქშიტმა. До тех пор, пока мы не научимся так все воспринимать в своей жизни, იქამდე სანამ არ ვისწავლეთ ყველაფერი ასე აღვქვათ ჩვენს ცხოვრებაში. неважно, мужчина мы или женщина, არ აქვს მნიშვნელობა კაცები ვართ თუ ქალები. это будет указывать на отсутствие разума у нас. ეს იქნება მის ნიშანი, რომ ჩვენ გონება არ ყოფნის. Поэтому нам надо сосредоточиться не на этих определениях, ამიტომაც ჩვენ უნდა ვკონცენტრირდეთ არა ამ განსაზღვრებებზე, не на том, мужчина я или женщина, არა იმაზე მე კაცი ვარ თუ ქალი, а на реальной проблеме. არამედ რეალურ პრობლემაზე. Есть у меня разум или нет? მე მაქვს გონება თუ არა. Харе Кришна. ჰარე კრიშნა. В принципе, уже я вас не хочу задерживать, но если вы хотите, აღარ მინდა დაგაყოვნოთ, მაგრამ თუ გინდათ кто-то хочет что-то дополнить. ვინმე რამე დაამატოს თუ უნდა. Харе Кришна, большое спасибо за лекцию. Я просто вспомнила первые годы, когда я начала читать книги Шрили Прабхупады и прочитала это. Это был шок для меня, что женщины более такие, более разумные. Не более, то есть менее разумнее и сравнивала с детьми и шудрами там. Это был шок вообще, неожиданность. Да, это для многих проблема. Ну вот это объяснение, как вы объяснили, да, это дает надежду. Харе Кришна. Харе Кришна, спасибо большое. Харе Кришна, Дамадарачара, Прабhu. Мои Харе поклоны. Кришна. А вот есть такое выражение, за каждой женщиной, вернее, за каждым мужчиной стоит какая-то, за каждым великим мужчиной стоит какая-то женщина. Вот как вы это прокомментируете, ваша вот
понимания этого выражения. Неважно, это ну, саньяси или грехастха. В любом случае, даже за саньяси стоит его мать. შეკითხვა იყო ასეთი, რომ როგორ დააკომენტარებთ იმას, ესეთ გამონათქვამს, რომ ყველა დიად კაცის უკან დგას დიადი ქალი და პასუხი იყო ასეთი, რომ არ აქვს მნიშვნელობა სანიასზე თუ გრიჰასთა, სანიასის უკანაც კი მისი დედა დგას. И вообще в целом мы должны понимать, что человек становится сильным тогда, когда он чувствует какую-то поддержку и любовь. უნდა გვესმოდეს საერთო ჯამში, რომ ადამიანი ძლიერი მაშინ ხდება, როცა რაიმე მხარდაჭერას ან სიყვარულს გრძნობს. Поэтому без этой поддержки и любви любой человек становится слабым. ამიტომაც ამ მხარდაჭერის და სიყვარულის გარეშე ნებისმიერი ადამიანი სუსტი ხდება. И поэтому вот эта женская энергия заботы, любви, она необходима каждому человеку. ამიტომაც ეს ქალური ენერგია ზრუნვისა და სიყვარულის ყველა ადამიანისთვის ძალიან აუცილებელი. И это то, что мы либо получаем в самом детстве, ამას ჩვენ ვიღებთ ან ბავშვობის ასაკიდან и это хватает человеку на всю жизнь. და ეს ყოფნის ადამიანის მთელი ცხოვრება. То есть он просто живет с уверенностью и пониманием того, что он любим. ის ცხოვრობს და ეს მის გაგებით ცხოვრობს, რომ ის უყვართ. Понятно, что когда человек достигает какого-то духовного совершенства, то он это чувствует от Бога и от Шримати Радхарани. გასაგებია, რომ როდესაც ადამიანი სრულიად სრულყოფილობას აღწევს, ის амას გრძნობს ღმერთიდან და შრიმატი რადჰარანისგან. Но даже в материальном, даже когда человек не достиг такого уровня, то все равно это присутствует, должно присутствовать в жизни человека. Иначе он вырастает с определенной травмой. თუმცა ესეც ამ დონეზეც რომ არ იყოს მიღწეული, ადამიანის ცხოვრებაში აუცილებლად უნდა იყოს ეს მომენტი, რადგან სხვა შემთხვევაში ის ტრამვით გაიზრდება. Поэтому даже, видите, даже в духовном мире, то есть Господь, он не один, он в окружении Шримати Радхарани. ამიტომაც ხომ ხედავთ სულიერ სამყაროშიც კი უფალი მარტო არ არის შრიმატი რადჰარანის გარემოცვაში. И других представительниц этой шакти, этой энергии. სხვა წარმომადგენლების ამ შაქტის, ამ ენერგიის. Поэтому в этом смысле, ну это как в буддизме есть вот это инь-янь, понимаете? То есть это должна быть какая-то гармония. როგორც ბუდიზმშია ინ და იანი, უნდა იყოს გარკვეული harmonии. Так я это понимаю. Можно я здесь, Махарадж, сделал комментарий? А что, если в том случае, когда мать уже оставила этот мир? И в моем понимании саньяси зависит от Кришны, говорит Махарадж. Какой Махарадж? Дайананда Свами Махарадж. Он что, слушает? Да, я помогаю ему с этим. Ну да, конечно, саньяси должен зависеть от Кришны.
კი, რა თქმა უნდა, სანიასე კრიშნაზე უნდა იყოს დამოკიდებული. Да надо с вами, Махарадж, если бы я знал, что вы присутствуете, я бы просто молчал. და სვამი მაჰარაჯი რომ ვიცოდე რომ მაგ ხართ უბრალოდ გავჩუმდებოდიო. Извините, пожалуйста. მაპატიეთო. Но любой, даже саньяси, ну, просто как мы получили то, что вот сейчас у меня нет мамы, да, то есть моя мать оставила тело, но то, что я получил от нее, ну, это какая-то здоровая просто психика, благодаря ей, она осталась со мной. მაგრამ სანიასიც კი მე ახლა დედა არ მყავს სხეული დატოვა, მაგრამ რაც ბავშვობაში მივიღე ის ჯანსაღი ფსიქიკა ჩემთან დარჩი. Мы видим, что ну, дети, у которых ну, какие-то проблемы в этом отношении есть, они вырастают инвалидами на всю жизнь. ჩვენ ვხედავთ რომ ბავშვები რომლებსაც გარკვეული პრობლემა აქვთ ამ კუთხით ინვალიდები იზრდებიან მთელი ცხოვრება. Многим, особенно сейчас, людям приходится проходить ну, серьезные какие-то психотерапию. ბევრს განსაკუთრებით ახლა ადამიანებს უწევთ ძალიან სერიოზული ფსიქოთერაპიების გავლა. Для того, чтобы излечиться от тех травм, которые они получили в детстве. რათა განიკურნონ მათ ის ტრამვა, რაც ბავშვობაში მიიღეს. Понятно, что духовная практика может ну, помочь человеку преодолеть все эти трудности благодаря тому, что он начинает чувствовать связь с духовной энергией. გასაგებია რომ სულელმა პრაქტიკამ შეიძლება ადამიანს დაეხმაროს გადალახოს ეს სირთულეები იმის გამო რომ სულიერ ენერგიასთან კავშირს იგრძნობს. Но если человек этого не получил в детстве, то этот процесс, даже духовная жизнь, она может быть очень трудной. მაგრამ თუ ადამიანმა ის ბავშვობაში არ მიიღო ეს პროცესი, თუნდაც სულიერი ცხოვრება შეიძლება ძალიან რთული იყოს. И мы видим, что сейчас нынешнее поколение преданных, которые не были так удачливы, что у них не было хороших каких-то семей. ვხედავთ რომ ახლანდელი თაობა ერთგულებისა, რომელიც არ იყვნენ ისეთი იღბლიანები, არ ჰქონდათ ისეთი წარმატებული ოჯახი. Они очень нестабильны в своей духовной жизни. ისინი ძალიან არასტაბილურები არიან თავიანთ სულიერ ცხოვრებაში. Поэтому, ну, это, ну, мы должны это помнить и ну, испытывать благодарность. ამიტომაც ჩვენ ეს უნდა გვახსოვდეს და მადლიერებას გვგრძნობდეთ. Благодарность к тем, кто так или иначе предоставил нам эту заботу и материнскую любовь. მადლიერებას იმის მიმართ, ვინც მოგვცა ჩვენ ეს ზრუნვა და დედობრივი სიყვარული. Махарадж, может быть, вы ну, хотите что-то сказать? მაჰარაჯი, იქნებ თქვენ რამის თქმა გინდათ? Мы являемся кем являемся благодаря своим родителям. Но мы от них не зависим. Спасибо большое. Thank you very much. Хари Кришна, можно вопрос задать?
Пожалуйста. Дамодар Ачаран Прабху, примите мои поклоны, все вайшнавы, примите мои поклоны. Я хотел все-таки вопрос ребром поставить. Вот часто бывают дискуссии по поводу высказываний Прабхупады. Вот они опираются на несколько аргументов. Первое, что с точки зрения традиции, значит, Сиддханта ставит женщину ниже мужчины. Это первое. Что за ней необходим контроль буквально с рождения до смерти. То есть она как бы не способна, получается, принимать самостоятельных решений. Из этого такой вывод делается. И второе, вот этот текст, он вызывает вопросы с точки зрения современного общества. Есть ли сексизм в высказываниях Прабхупады, потому что здесь явно прослеживается различие между полами, и на этом основании биологического различия ставится вопрос об интеллектуальных способностях женщины. Вот этот вопрос я хочу поднять. Как вы считаете, есть здесь сексизм или нет здесь сексизма? კითხვა მდგომარეობს იმაში, აი შილა პრაბჰუპადასაც გამონათქვამში დაერწყმული ხშირად ამომიხილ, მაგრამ სითანტის მიხედვით ქალის უნდა იყოს დაცული ბავშვობიდან მთელი ცხოვრება პრინციპში და აი შილა პრაბჰუპადას ამ გამონათქვამით საკმაოდ ისეთია და კითხვას ვსვავ პირდაპირ თქვენი როგორ თვლით თქვენი აზრით სექსიზმი არის შილა პრაბჰუპადას ამ გამონათქვამში თუ არა, რადგან ნათლად ამბობს ნათლად განასხვავებს სქესს და ამბობს რომ ქალი უფრო ასე ვთქვათ სქესიდან გამომდინარე ინტელექტუალურ შესაძლებლობებს დასკვნას აკეთებს. Я пытался во время этой лекции отвечать на это. ვცდილობდი ამ ლექციის განმავლობაში მეპასუხა ამას. Просто нужно понимать какие-то очевидные различия, которые существуют. უბრალოდ უნდა გვესმოდეს გარკვეული ცხადი განსხვავებები, რაც არსებობს. То есть это как бы сексизм или какая-то еще другой термин. То есть мы можем использовать, потому что Шрила Прабхупада может в отношении каких-то других вещей тоже быть категоричен или подчеркивать какие-то различия. შეგვიძლია გამოვყენოთ სექსიზმი ან სხვა ტერმინები, რადგან შილა პრაბჰუპადა შეიძლება იყოს სხვა საკითხებშიც ხას უსვამდეს გარკვეულ განსხვავებებს. Просто важно понять, что вот эта философия, что все равны, она, это очень ущербная философия. უნდა გვესმოდეს უბრალოდ რომ ის ფილოსოფია რომ ყველა თანაბარია, ძალიან ბევრი დანაკარგი აქვს ამ ფილოსოფიას. Потому что нужно понимать, где она применима, а где нет. რადგან უნდა გვესმოდეს სად შეიძლება ამის გამოყენება და сад არა. С духовной точки зрения, да. Мы все слуги Бога. კი, ჩვენ ყველა ღმერთის მსახურები ვართ. И в этом смысле мы равны. და ამ კუთხით ჩვენ ვართ თანასწორები. Но на материальном уровне, мы не можем сказать, что все одинаково, что все равны. მაგრამ მატერიალურ დონეზე ჩვენ ვერ ვიტყვით, რომ ყველაფერი ერთი და იგივე და ყველა თანაბარია. Это очень глупая философия. ეს ძალიან სულელური ფილოსოფია. Если так относиться, то тогда можно просто, как Шрила Прабхупада говорит, то есть если то есть можно тогда жить в клетке с тигром и обниматься с ним. ასე თუ შევხედავთ, მაშინ შეგვიძლია ერთ კლეტკაში ვეფხვთან ვიცხოვროთ და ჩავეხუტოთ მას. И говорить, что мы же все одинаковы, мы же все равны. ჩვენ ხომ ყველა თანასწორი ვართ. То есть это, поэтому это глупо. ამიტომაც ეს სულელურია. Мы должны понимать очевидные вещи, очевидные различия, которые существуют. ამიტომაც ჩვენ უნდა გვესმოდეს გარკვეული განსხვავებები, რაც არსებობს.
Это просто влияние философии Майвады и пустоты. ეს უბრალოდ გავლენა მაიავადის და სიცარიელის ფილოსოფიის. Так она проявляется. ასე ვლინდება ის. И поэтому мы сейчас сталкиваемся с таким огромным количеством проблем. ამიტომაც Вот. ახლა ვეჩერხებით ამდენი დიდი რაოდენობის პრობლემებს. Под этой эгидой всеобщего равенства ეს იდეა საერთო ერთიანობის თანასწორობის. То есть, прикрываясь этим лозунгом, ну, например, вот эти, ну, это просто одна из каких-то внешних, понятно, причин. Но вот недавно были вот эти пожары в Америке, да? მაგალითად ცოტა ხნის წინ ხანძრები იყო ამერიკაში. Там, где Голливуд, да, в этом районе. სადაც ჰოლივუდია იმ რაიონში. И, как выяснилось, под лозунгом того, что все равны и у всех одинаковые права, როგორც გამოირკვა იმ ლოზუნგით, რომ ყველა თანასწორია და ყველას ერთნაირი უფლებები აქვს. и что у всех должны быть как бы одинаковые шансы там получить работу, они принимали в пожарную охрану людей специально не по принципу, обладает человек квалификацией или нет, а просто по принадлежности к какой-то расовой категории или там. То есть они приняли на работу и белых, и негров, и геев, и гетеросексуалов, и трансвеститов, и то есть всех, понимаете, чтобы в штате было обязательно присутствовали представители всех вот этих меньшинств, понимаете? ანუ და მეხანძრებად ისინი კი არ აირჩიეს ამის გამო, ვისაც ამ მართლა აქვს ამის შესაძლებლობა, რომ ხანძარი ჩააქროს, არამედ აუცილებელი იყო, რომ აერჩიათ სხვადასხვა რასების წარმოდგენილი ნეგრებიც იყვნენ, თეთრკანიანებიც, გეებიც, ჰეტეროსექსუალებიც, ტრანსგენდერებიც. В итоге, когда начались эти пожары, то у них не было квалифицированных специалистов, чтобы просто тушить эти пожары. საბოლოო ჯამში, როცა ეს ხანძრები გაჩნდა, კვალიფიცირებული სპეციალისტები არ ჰყავდათ, რომ ჩაეკროთ ეს ხანძარი. Понятно, это одна из множества причин, почему это происходило. Но факт вот такой. გასაგებია, რომ ეს არის ერთ-ერთი მიზეზი, ბევრი მიზეზთაგან, რის გამოც ეს ხდებოდა, მაგრამ ფაქტია ასეთი. Но это просто следствие философии Майявады. ეს უბრალოდ მაიავადას ფილოსოფიის შედეგია. Все равны, все имеют одинаковые права. ყველა Это глупо. თანასწორია, ყველას ერთნაირი უფლებები აქვს, ეს სულელურია. Это очень глупая философия. ეს ძალიან სულელური ფილოსოფია. Поэтому мы просто должны понимать различия, мы должны учитывать их. ამიტომაც ჩვენ უბრალოდ უნდა გვეცნობდეს განსხვავება, ჩვენ უნდა გავითვალისწინოთ ის. Если мы их учитываем, то есть это означает, что я понимаю, у меня есть какие-то ограничения. თუ მათ ვითვალისწინებთ, ესე იგი მე მესმის, რომ ჩვენ გვაქვს გარკვეული შეზღუდვები. И я буду тогда впредь, я буду просто обращать на это внимание и не лезть туда, где я заведомо слаб. და ამ დროს მე მივაქცევ ამას ყურადღებას და იქ არ შევძრობ, სადაც ძალიან სუსტი ვარ. Я не буду вступать в ситуации, в которых у меня нет никаких преимуществ. მე არ შევალ იმ სიტუაციაში, სადაც არანაირი უპირატესობა არ მაქვს. То есть в тех ситуациях, в которых я понимаю, что я слаб, я буду просить помощи. მე მესმის, რომ სუსტი ვარ, მე დახმარებას მოვითხო. А там, где я силен, я могу наоборот помогать другим. ხოლო სადაც ძლიერი ვარ, პირიქით უსვაფს დავეხმარებ. Поэтому, когда Шрила Прабхупада говорит, что
у женщин ну, есть это как бы ограничение, то они просто должны это учитывать. Вот и все. როცა შლაპრაპა ამბობს, რომ ქალებს ეს შეზღუდვა აქვთ, მათ უბრალოდ უნდა გაითვალისწინოს და მორჩა. И им так легче будет жить. და მათთვის უფრო მარტივი იქნება ცხოვრება. И наоборот, ну, в чем-то они сильны, და პირიქით, რაღაცაში ისინი ძლიერები არიან. и они могут, ну, и без них вообще невозможно жить. და მათ გარეშე შეუძლებელი იქნებოდა ცხოვრება. То есть ребенок, если у него нет мамы, ну, это, ну, большая проблема. თუ ბავშვს დედა არ ჰყავს, ეს დიდი პრობლემაა. Правильно? მართალია. Ну, поэтому мать говорит, ну, Шилапрапада говорит, и все, мать это первый гуру. ამიტომაც შლაპრაპადა და ყველა ამბობს, რომ დედა არის პირველი გურუ. И это факт. ეს ფაქტია. Особенно мальчики, они, ну, они, как правило, в детстве, они очень сильно привязаны к мамам, и они очень многому учатся у своих матерей. განსაკუთრებით ბიჭები ბავშვობაში ძალიან მიდაჭულები არიან დედაზე და ძალიან ბევრს სწავლობენ თავიანთი დედისგან. Поэтому мы должны это помнить и быть благодарны. ამიტომაც ჩვენ ეს უნდა გვახსოვდეს და მადლიერები ვიყოთ. Это чувство благодарности, это то, что позволяет нам потом, ну, прогрессировать духовно. ეს მადლიერების გრძნობა ის არის, რაც საშუალებას გვაძლევს სულიერ პროგრესირდეთ სულიერად. Поэтому, когда Шилапрапада указывает на какие-то различия, ამიტომაც როდესაც შლაპრაპადა გარკვეულ განსხვავებებზე მიუთითებს, мы должны быть просто благодарны за это ჩვენ უბრალოდ მადლიერები უნდა ვიყოთ ამისგან. и пользоваться этим знанием для того, чтобы идти по жизни и не спотыкаться. და გამოვიყენოთ ეს ცოდნა, რომ ცხოვრებაში გავიაროთ და არ წავბორძიგდეთ. На ровном месте, понимаете? არ წავბორძიგდეთ ერთ ადგილას. А люди, которые начинают отрицать все эти различия, და ხალხი, რომელიც უარყოფს ამ განსხვავებებს, все, к чему они приходят, они просто создают себе ненужные трудности, ненужные проблемы в ისინი жизни. მიდიან იქამდე, რომ ცხოვრებაში არასაჭირო პრობლემებს და სირთულეებს ქმნიან. Харе Кришна, спасибо вам за ответ. Я, собственно, почему вопрос поставил, потому что часто обвиняют Прабхупаду в этом, и не срастается в головах два факта. Первый, то, что он высказывается в отношении женщин подобным образом. А второй факт, то, что Прабхупада первым в ИСККОН вообще, в вайшнавской традиции, ввел равенство. Он сделал доступным для женщин то, что раньше было недоступно традиционно в Индии, допустим, а он уравнял их в пуджаре, в проповеди, допустил женщин делать те вещи, которые традиционно в Индии не разрешалось, не было доступа к ним. Вот. И вот эти высказывания, они как бы диссонируют сильно, а вы как бы все расставили по местам. Спасибо большое. Харе Кришна. Харе Кришна. Бхактивинод Прабху, я вижу, вы подняли руку. Харе Кришна, да, спасибо огромное. Могу вот такой вопрос задать, да, так как вы рассматривали сейчас вот различия философии, майявады и так далее. Вот когда вы упоминали, что вот определение разума давал его святейшество Ниранджана Махарадж, да, что это проявление разума в том смысле, чтобы находить равенство и это гармонию между противоречивыми вещами, да. Сразу же у меня в голову возникла смысл это Ачинтья Бхеда Татва, связано вот это определение и наша философия. Спасибо большое, да, совершенно верно. Харе Кришна, можно я тоже что-то добавлю? Насчет равенства Пожалуйста. мужчин и женщин.
Сейчас да, такая пропаганда идет, и даже в Грузии, где женщин почитали, очень сейчас идет из-за этой пропаганды все женщины, ну, раз равны, значит, они должны работать как мужчины, да, и содержать семью. И вот все женщины работают, очень маленьких детей отдают в детский сад, редко общаются с детьми. И в лучшем случае они, если здесь работают, а в худшем они вообще за границу уезжают, и 8-10 лет ребенок видит маму только онлайн. И вот это очень сильно сказывается на общество, потому что вот эти дети очень травмированы, и очень такой криминал пошел. Арасул, условно говоря, несовершеннолетних. И очень дети пошли такие агрессивные уже, которые вот без любви матери растут. И это очень печально, да. Харе Кришна. Харе Кришна, да. Совершенно верно. Это, это совершенно верно, да, но я тоже хотел от вас услышать. Вы приняли мое это заявление, какое-то утверждение, но я хотел от вас услышать, насколько это определение разума и очинтия педататва взаимосвязаны, да. Я ничего не представлял, как вот заключение, да. Харе Кришна. Нет, я согласен с вами, да. Это очень, очень красиво вы подметили, что фактически то, что вы сказали, что наша философия Чинтя-Беда-Беда-Татва — это проявление разума. Это Харибол. самая разумная философия, потому что она способна гармонизировать противоречивые вещи. Харе Кришна, преданные, по-моему, я уже совсем... Можно я тоже что-то скажу? Харе Кришна. Вас не видно и непонятно, кто это. Ну, это знает меня там. Зашли Бидас. Иби, не забудь потом связаться со мной. Хорошо. У меня дело, я извиняюсь, Харе Кришна. Хорошо. Я хотел добавить тоже высказывание Шрилы Прабхупады, он про женщин один раз сказал, ну, он часто говорит, что мы можем в материальном мире увидеть чистую любовь, и эта любовь матери, чистая любовь, что значит бескорыстная любовь, эта любовь к матери, она почти приравнивается к духовной любви. Да, это так говорил Шрила Прабхупада. И еще один момент я хотел вспомнить. На лекции я присутствовал в Бхакти. Этого Бхактивигьяна Госвами Махараджи, на лекции Бхактивигьяна Госвами Махараджи я присутствовал. И женщина одна, ну как раз был о равности и неравности, женский разговор, именно как сегодня. И одна женщина сказала, говорит, ну вот мы видим, говорит, что женщина должна мыть стопы своего мужа и эту воду пить. Ну, потому что он как бы за ней смотрит, зарабатывает деньги и сохраняет семью, поэтому она благодарность должна так поступать. А одна женщина подняла руку и сказала, а что делать, если женщина смотрит за семьей, работает и так далее. И как тогда? И Бхактивигьяна Госвами Махарадж сказал, что ну тогда мужчина должен
мыть стопы женщины и пить воду. То есть, вот, что я хотел добавить. На этом я все закончу. Спасибо. Спасибо большое. Но Махарадж смеялся, когда это говорил, шутил. Да, он смеялся, но в каждой шутке есть доля шутки, а так остальное все правда. То есть мы видим, что многие женщины сейчас зарабатывают деньги, держат семью, даже в Грузии, это как бы уезжают за границу, работают, присылают деньги, а мужчины кальюга, деградация. Мужчины сидят, домино играют целый день, а женщины работают в Европе и присылают деньги. То есть это уже как бы факт такой есть. К сожалению. Ну, так или иначе есть это все. Кали-юга, все перепуталось. И что хотел я еще сказать, что хотя в этой ситуации Читракету погорячилась Парвати, но мы должны понимать, что Парвати это мать, материальная природа. То есть она как бы она Дурга тоже в то же самое время. И она слуга, в первую очередь, Господа Кришны. Даже она больше служит Господу, чем своему мужу, так как мы понимаем, что высшее служение – это служение Богу. И в такой ситуации она как бы стала, она как бы развила вот это, толчок дала самому этому процессу, который как бы привел к тому, что произошло с Читракету, как он получил благо от проклятия. То есть на самом деле это тоже было с ее стороны благословение. И мы должны еще, я думаю, что мы должны понимать, что материальная природа даже в материальном мире она не прощает даже шутливого отношения между людьми. То есть это очень как бы такой большой урок нам Шрила Прабхупада преподал, что даже шутя мы можем нанести оскорбление, которое неприемлемо для материальной природы, то есть так как мы находимся под влиянием материи. Предупреждение для нас. Вот, тоже хотел это сказать. Спасибо большое. Пактивинот, роис дагирегу. Ехла. Ахла. Ау, ахла, каучи. აქ არ შემიძლია ლაბარაკი, ახლა ვარ შესული ტუალეტში, იმიტომ რომ ძინავს იგანე კაც რა. ხო და ცოტა მოგვიანებით რო დაგირებო? კი ბატონო, უბრალოდ 2 საათზე შეხვედრა მაქვს მახარაჯთან და მანამდე რა. 2 საათზე? რომელზე გაქვს შეხვედრა? საათზე მე მაქვს შეხვედრა, ხო, მახარაჯთან ვერ დაგელაპარაკები. ან 2-მდე, ან 2-ზე მაქვს შეხვედრა. Кай, манамде дагирека. Харе Кришна, спасибо большое, Дамодар. Харе Кришна, спасибо. Спасибо вам. Извините, Харе Кришна. Большое спасибо, очень интересная лекция. Харе Кришна, Дамодарачаран Прабху, май Харе поклон. Кришна. Слава Шри Прабхупаде. Харе Кришна. Дамодарачаран Прабху ки джай. Слава всем собравшимся преданным. Харе Кришна. Харе Кришна. Спасибо.